Angoknyo payah kalua, inyo dikawani dek iblis, ndak bisa mambaco la ilaha illallah. Setelah mati dikubua kanai azab. Ha. Kemudian di mahsyar, matoari sajangka dari kapalo, paluahnyo jadi darah. Urang nan husnul khatimah, Pak, ndak. Nyo talinduang dek amalnyo tadi. Samo jo musajik awak nan ba-AC ko nyo. Iya kan? Ah, kemudian akhir orang su'ul khatimah masuak narako. Ado lo urang, Pak. Kok masuak narako, nan kali basamo-samo, ndak awak sorang sajo. Iyo, masuak narako tu samo-samo. Nan masalahnyo lai talok. Iya kan? Ibu-ibu mudah sajo. Baiko bisuak parak siang masak, Ibu, kapik sendok angek tu jo katiak. Kok indak kasi junjuang ratok ibu tu.